Kha a si ahcun pakhat te kan kai ṭhan lai i Timote kuatkhatnak Timote kuatkhatnak dal li caang khat in caang nga kha sau nawn pin ka vun rel ta lai i Timote kuatkhatnak dal li caang khat in caang nga tiang si. Thlarau nih fiang tein a chimmi cu cun micheu nih zumhnak kha an pialtak lai i hlengtu thlarau le khuachia cawnpiaknak kha an ngaih deuh te lai. Chungthu lengnal in lih kha an chim cuahmah i thiril in khangh bantukin an chiaṭha thleidannak kha khangh cangmi an si ti i mah tiang hi ka vun dir ta lai i hika vun lak ka duhmi cu cawnpiaknak hman lo pawl hi nak hi khuachia sin maw si hnga? Hlengtu thlarau le khuachia cawnpiaknak kha an ngaih deuh te lai tiah ti tikah hin cawnpiaknak hman lo pawl nih an cawnpiakmi kha an ngaih cu va si kaw kha cawnpiaktu hna i an cawnpiakmi cawnpiaknak a chuahnak hi khuachia sin rami si tiah kan ti kho maw? A si. Sacung te nih a kau deuh zong le chim te lai. Cawnpiaknak hmaan lo paohpaoh hi khuachia nih khuachia sin a rami si. Khrih zumhnak in a kan pialtertu minung lei a kan cawisangtu minung lei kap i thapeknak fakpin a kal i Pathian lei kap i Pathian rianṭuannak zeirel loin Khrih khamhnak zeirel loin um hi khuachia cawnpiaknak bak te a si. Cucaah cawnpiaknak lakah hin chim lengmang mi si ko ti nan theih cio ko ta ho paoh nih an theih cio mi si. Lairam cawnpiaknak lakah liberal cawnpiaknak hi khuachia cawnpiaknak bak. Cu hnu ah Pentecostal lakah hin khuachia. Cun khalh kan timi hi kalh timi tu hi cu cawnpiaknak hmaan lo bak kha a si. Khuachia cawnpiaknak bak kha a si. Cucu Laimi mifim le cathiam paoh nih cun nan theih dih. Cucu tete cu duhsah tein ceih ahcun Pentecostal lakah zeidah cawnpiaknak hmaan lo a si, liberal lakah zeidah cawnpiaknak hmaan lo ti cu pakhat hnu pakhat in va char ahcun caan zong a sau ngai lai caah khan kan va chim cawk lai lo i nihin Khrihfabu lakah hin liberal cawnpiaknak in a kalmi an um. Pentecostal si ṭung i thlarau nih a ka fial ti i thlarau bia ti ṭung i thlarau min put ṭung i Bible a si ti lomi kalpi hi a um. Cucaah cun mah hihi ralrin taktak a hau i hi nih hin kan ram hi a hrawh i liberal cawnpiaknak nih hell ah a kan hruai. Thlarau cawnpiaknak, khuachia cawnpiaknak si ṭung i thlarau min a chim ṭungmi nih hin nun a hrawh i a ṭhanchoter lo. Nun hi zeihmanh lo ah a canter. Cucaah cun hihi khuachia cawnpiaknak hrimhrim a si ti kha kei cun ka hmuhmi si ko. A cung te i kha pakhat te kha van zoh ta ka duh i ni hmanung ahcun zumhnak kha an pialtak lai timi te kha atu u thawng chimmi kha cu ka van chap awk um lo zu awk um lo si. A cung deuh te khan pakhat van chim ka duhmi cu zumhnak an kaltak lai timi te kha kaa khat te na relmi si caah ka sian herh tuk i zumhnak kaltak lai timi hi kan ruah lo ding ah ka duh ngaimi cu U Thawng hi piang si. Piangthar si i a cawnpiaknak kha cawnpiaktu ṭhalo he an um ahcun a va pial kho ko. A va pial kho ko nain a zumhnak kha khi Khrih he an i tonnak zumhnak nung kha zeitik hmanh ah a pialtak kho lo. Zumhnak a timi kha Khrih he kan i tonnak, Jesuh Khrih kan ca khamhtu si ti kan zumhnak kha kan kaltak i hell ah kan kal ṭhan ti kha si loin mah kha zumhnak kha teaching, doctrine ti zong kha si ti kha kan philh lo ding ah kan ka duh i mah kha zumhnak kha an kaltak lai timi kha teaching, doctrine, cawnpiaknak hmaan kha an kaltak lai ti tu khi a chim duhmi a si. Ni ni Jesuh Khrih ka zumh, ka zumhnak thawng mi piangthar ka si, sinain tlawmpal ah ka kaltak khawh ti phun i kan lak lo ding kha pakhat te vun chim ka duh chihmi a si. I a tanglei ah khan a vung ummi khan a vun hal duhmi a si rua ka ti i nun thianhlimnak kong i nupi va ṭhit lo le mah cucun eidin va sawn le pum i hrem te hna pawl hi Paul nih fak piin hika zawn a kilvennak si. Paul zong nih tette a khaanmi cu nupi ṭhit lo i um khawhnak laksawng nan neih si ahcun pa nih Pathian rianṭuantu nih nupi nan ṭhit lo kha ṭha tuk. Asinain keimah bantukin kha laksawng nan ngeih lo si ahcun nupi nan ṭhit kha ṭha tiah a ti. A sullam cu nupi ṭhit lo i um khawh kha a ṭha tuk. Sinain nupi ṭhit lo um khawhnak laksawng na ngeih lo si ahcun nupi ṭhit kha a ṭha deuh. Cucaah cun minung tampi nih nupi ṭhit nu he va umṭi fa va ngeih hna hi a thur ah an ruah. Cucun ei nupi na ṭhi cun tiah an rak i cawnpiak tikah cucu Paul nih fak piin a rak dohmi a si. A sullam cu dinnak hi kanmah lei i zuamnak in zeitik hmanh a chuakmi si lo. Dinnak hi cunglei in hrawmhmi tu kan rak si ti hi an rak thiang lo. Hihi ti ka din lai, ka thur lai, ka din lo ka thiang lai ti zeitik hmanh ah dinnak a ra bal lo. Dinnak hi kanmah tuah le tuah lo in a ra lo i cunglei in hrawmmi tu kan si ti kha an fian lonak kong a langhternak a si ti kha van langhter ka duhmi si. Nihin ah RC pawl nih Pathian rianṭuanmi paoh kha nupi an ṭhitter hna lo. I nupi an ṭhitter hna lo i thawng ka theihmi cu makha nupi ṭhit ding kha sanda tampi an piah. Khi pop pawl le kha sanda tampi an piah sanda cu an duhnak kha an langhter. Nupi ṭhit awk si ko ti khan langhter peng a si. Atu tiang ahhin cun an pop nih hin nupi ṭhit kha khun a pio rih lo caah khan nupi an ṭhi rih lo. Hmailei ahcun pop zong nih hin nupi ṭhi te hna lai zong sehlaw hngalh lo khi si. Hi atu tiang ahcun nih cun nupi ṭhit kha zei kan ti lai nupi ṭhit lo um kha a rian ṭuan khawh deuhnak Pathian rian a ṭuan bakmi nih cun nupi ṭhit lo kha ṭha ti an kalmi ah khan khakha ai van i lomi si ti kha van chim ka duhmi si. Hika hi cu cang thumnak i ṭhitumh kha an kham tiah timi ah khan tu chimmi cu ṭhit lo ahcun a ṭha ti kha cu kham a si rih lo i ṭhi hrimhrim hlah u nupi ngeih cu a sual tiah Si. an ti ah khan cun cawnpiaknak hman lo si cang. Si. Nupi ṭhit kha sual an ti cu mah kha cawnpiaknak hman lo kha si. Cun a tang deuh kha man rel rim hmanh mah kha lawng kha si rua lo ti. Cun biatak kha a hngal i a zummi hna nih lunglawmhnak he cohlan awkah Pathian nih a sermi rawl kha ei an thlauh hna. Kha khi ei va thlauh hi ding hlah hi ei hlah ah cu ti bantuk i a sullam cu minung lei i kan hei hrialmi le kan tuahmi kan i summi le kan i hnekmi in dinnak a ra kan timi kha kan rak khen lo taktakmi biamaru rak si cu. Kan i kan ruahmi cu kanmah kan tuah le tuah lo ah hin dinnak le din lonak hi um peng rua te kan rak ruah i dinnak hi cunglei tu in rak hrawmhmi si kha an i fian lonak kong i cawnpiaktu hmaan lo pawl thazaang a pek i warning a peknak hna a si ti kha van chim ka duh ve. Matiti ruangah khan nan ei zongah a poi lo tinak zeizong va din zu va din pah zongah khaini va hmuam tukar va hmuam pah zongah a poi lo tinak cu ke a si ve hlei lo cu mu kha cu a va sawh duhmi kha si lo ve ya sullam cu ka ei lo ruangah ka thiang mi ka din lo ruangah mithiang ka si ti phun i ruah lo kha thiannak le thianlonak cu atu chim bantuk khin kanmah nih kan tuahmi cungah a um bal lo i Jesuh thiannak kha kan i hrawmhmi si caah khan cucu kanmah ah khan a si bal lo caah asinain kha bantuk thil tete tuah ding tuah lo ding a kan chimh tikah a ṭhat le ṭhat lonak kong kha tampi sullam a ngeihnak kong kha cu kan theih chih ve kha a hau ko ti ka lung. Si u thawng na vun chim khan ka khat te vun bet ka duhmi cu nihin ah kuak ka zuk lonak zu ka din lonak hi Pathian mithmuh i ka thian khawhnak hnga ding caah a si lo. Nihin ah zu ka din lo ruangah ka thiang lo. Kuak ka zuk lo caah mithiang ka si lo. Sinain zeiruang dah kuak ka zuk lo zu ka din lo deh cun Pathian nih a dinnak a ka hrawmh ca tu ah khan ka va din lomi le ka va zuk lomi tu kha si. Pakhat kha lu le taw kan leh lengmang. Mah kan zumtu nun ah hin khi kan re zong a thei kan i zuamnak hin si rua te kan rak ruah tawn lengmang nak hi a si. Tahchunhnak ah nihin hi zei he dai lo tiah cun ini atu hi keimah pa ka si. Pa ka si nain nu hni fen ning law kal ning law pa cu ka si peng ko nain a zoh chia tuk ningzahtertu ka si hnga. Cu bantuk cun Pathian nih miding i a ka cohlan hnu ah khan miding nih a din dingmi le ei dingmi nun i ka kal lo si ahcun Pathian thangchiattu le a sunparnak langhter lotu le Pathian fanu le fapa lakah ningzah phortu pakhat ka si hnga. Cucu thil umtu ning tu a si deuh ti kha chim ka duhmi a si.